Merhabalar. Bu videomuzda Bobcan for SolidWorks 380 kaba işlemini göreceğiz. İlk olarak parçamızı bir sıfırdan kütüğünü oluşturalım ve sıfırını oluşturalım. Daha sonra işlemeye geçeriz. İlk olarak tekrardan yeni kemiş diyoruz. Frezleme seçeneğimiz ve stroke sihirbazını başlat diyoruz. Daha sonra tamam diyoruz. Katı gövdemizi seçiyoruz ve ileri diyoruz. Daha sonra kütüğümüz dikdörtgen, 0'a 0 kütük hattı uygundur. İleri diyorum. Ve makine ayarı yani sıfır ayarımıza geldik. Orijin noktam benim sıfır noktam, orta üst noktam. Benim x yönüm bu yönde olmasını istiyorum. Ve bu yönde paralel tıkladığımda gördüğünüz gibi x yönümü attı. Ve sıfır ayarım da bitmiş oldu. Tamam diyorum ve bitiriyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra makineye sağ tıklıyorum ve 380 takım yolları diyorum. Kaba boşaltacağımız için. Burada geometri ve sınır çıktı. Geometri bildiğiniz geometri seçiyoruz. Sınır ise eğer belli bir yerden dışarı çıkmamasını istemiyorsak sınır seçiyoruz. Geometrimizi seçelim. Tüm body'leri seçip deyip geometrimizi seçiyoruz bir kere tıklıyoruz. Ve tamam diyoruz. Daha sonra sonraki diyoruz. Hızlı yaklaşım G00 hareketim parçanın üstü yani G01 hareketine geçiş. Üst noktamızdan 0. Sonraki diyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi stratejilerim burada. Ben ileri kaba işlemi yapacağım. Yani kaba işlemi yapacağım. İleri kaba işlemi seçtiğimde gördüğünüz gibi otomatikman attı. Ve sonraki diyorum tekrardan. Burası yine post ayarlarım benim. Çalışma oksidim G54, G55 öyle gidiyor. Tekrar sonraki diyorum. Ve takım ayarlarımıza geldik. Benim takımım 25'lik düz takım olsun istiyorum. Devir ilerlememizi diyelim. 2500 devir diyelim. Ve 7000 ilerleme diyelim. High-fit takım olsun. Takım numaram 1. Ve sonraki diyorum tekrardan. Burada bize soruyor. Diyor ki hani offset mi işleyeceksin veya paralel bir şekilde mi işleyeceksin ya da adaptif mi? Biz offset işleyeceğiz. Metodum zig mi zigzag mı? Zigzag olsun diyoruz. Ve sonraki diyorum tekrardan. Burada parametre ayarlarım var benim. Kesme derinliği yani paso. 10'da 8 10'da 8 pasoya girsin. Yana kaymamda 25'lik takımım 12 yana kaysa iyidir. Ve daha sonra işleme toleransım var burada. Burada delikleri görmezden gel. İsmi üzerine delikleri görmezden gel dersek delikleri görmezden gelir. İşle dersek deliklerimiz işler. Şimdiki işlede kalsın. Burası bizim delik ayarlarımız. Otomatik tekrarsa normal yine işlem yapar. Eğer kullanıcı tanımı dersek takım yolu üstüne dersek örnek veriyorum -5 yazarsak buraya -5'ten başla anlamına geliyor. Alt sınırına -5 dersek -5'e kadar in anlamına geliyor. Şu an hiçbirine gerek yok. Otomatikte kalsın. Bu ise X, Y, Z'de finish için kalacak paso. Ben istersem eşitte yani X, Y, Z'de üçünü birden bırakırım veya yan ve taban derim. Duvarda veya tabanda ayrı ayrı bırakabilirim. Şimdilik eşitte kalsın ve onda bir paso bırakalım finish için. Ve sonraki diyorum. Giriş ayarlarımız dalma dersek direkt parçaya dalar. Düz girer yani. Rampalama dersek rampalı girer. Burada çeşitlerim var benim. Otomatik, çizgi, spiral dedim, zigzag veya profil olarak. Otomatik dersek parçanın yüzeyine göre otomatikman kendisi inmiş olacak. Rampa uzunluğum 6 olsun. Açım da 3 olsun. Ve sonraki diyorum. Burada en son düzenli işle en son tabanda kalacak fazla pozisyon alır. Aktif edelim. Bu diğer kısmı ise pürüzsüz köşelere bağlantılar için. Örnek veriyorum. 1. Burada nasıl pürüzsüz köşeler bırakmamak için, uç bırakmamak için geçer. 3'te ise S olarak geçer. Kusursuz bağlantılar. Kusursuz son dış hattı ise köşeleri radyüsü döner. Köşe kazıklarını kaldır ise burada saat 4. numara gördüğünüz gibi burada 4'te. Böyle geçerken köşeyi dönerken böyle uçlu bir şekilde döner. Uç atar. Ve sonraki diyoruz. Burası bizim bağlantılarımız. Grup içinde yani bir takım yolun içine direkt mi geçsin, S-tip olarak mı geçsin veya full çıkartma, retrak yani full kalkarak mı geçsin? Direkt geçsin diyelim. Burası da takım yoluna geçiş yani. S-tip mi geçsin, çıkış mı yine aynı şekilde direkt diyelim. Ve hesaplatalım, takım yolumuzu görelim.
Takım yolumuz oluşmuş oldu. Simülasyonu izleyelim. İlerlememizi kısalım. Ve başlayalım. Gördüğünüz gibi rampalı girdi. Ve işleme devam ediyor. Hızlandırabiliriz daha sonra. Ve parçamızın kabasını işlemiş bulunmaktayız. Kaba işlemi videomuz bu kadardır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.